Nikigambwa ngu nyakwitwa Kaheru Lawrence abaire ari omu rutookye rw'akuumire abashuma nikwo kutomerana na Mugisha Julius shaaha munaana gw'ekiro nikwo kumukiza amaani akamwita akamunaga omu mwani gw'omukaikuru na bwanyima Mugisha agyenzire yaagambira omukaikuru ogu oku yaayita omutabani. Ati ogyende ote omu mwani gwawe. Ati ozemu noza kureeba ahu amutemeire esagama. Ati nyowe abe nanye twokuzanazaana. Ati nyowe nkamanya ati emiya ningirabamu ningirabamu ati nyiruka nyiruka tikagiire kwirukana ati katomera omwana nakatema. Nsanga omutumbi guri aho nyanga kuhikaho. Okuba bakaba baitsire ondiijo okwo eruguru tinguhikaho nti embwa etankwata. Nyirukira kimwe nti kanze owa chaimani. Nyiruka nza owa chaimani ku nza kushanga nashanga chaimani ogwo ariyo nanaaba aha maisho. Osembiibe ebintu bya kifa. Mbwenu kifa ka agiye kuza kugwera ab'okubyiba, hati oriya n'okwokumutemerayo. Nk'okutemeratemerana n'ogwo mushuma. Akaija nairukanzya mukama w'ebintu nk'okumutematemera omwani gwa kataana. Na bwanyima abatuura baatahirira amaka ga nyakwitwa Mugisha Julius bariyo nikwo kucwekyereza ebintu bye byona. Bamwite ahabw'okuba akaba nanda kunyitsa. Reeba omushaija ogu niwe niwe twagiire tukahoza oweye. Akaba nanda kunyitsa buzima. Akakutangira nkahi? Akantangira aha duuka hari. Aba ari omusuma kandi aba ari omwitsi, abaire ari embuzi akakugambira ati embuzi nyine nagiiba tokubwengyera ati eine ebisazo ati ninza akikureeba akuhayira ati mpaka naiwe. Abatuura baaba baine ekiniga kingi, baagumizamu baatandika kuhiiga Mugisha Julius Bundi Nuuma ahabw'okwita mugyenzi waabo, nikwo kumubona ayesherekire omu rutookye rw'omutuura omu kyaro ekindi ahu baamwitira bakamwotsya. Ogwo Mugisha aizire yanyiguza. Ku yaaheza kunyiguza, nyigura, naashohora kuza kuhika aheeru, ndoora omushaija nshanga atagira ata? Atariho. Kwonka waamumanya ngu n'oha? Ni Mugisha. Kandi emitumbi ebiri egi yaakora omubaro gw'abantu mukaaga abaitsirwe omu meezi mushanju gonka kandi omu gomborora emwe eya Kagongi. Eki abatuura bayegyekyerera ebitokooza bwongo nikwo kushaba pooriisi okubayamba omu mbeera egi kandi baagamba n'oku Mugisha Julius abaire abanyangariize omu kyaro eki ahabw'obushuma hamwe n'okutiinisiriza abatuura. Naaba ninshaba pooriisi mutuyambe Abatsigazi eminyeeto yoona ehugiire omu bitokooza bwongo na n'ogu wenyini ogu owaaruga kufa ku bahika ahi bahika aha mwanya gwe bashanga byona bihingire. Emitumbi yombi Pooriisi yaagitwara omu Kabafu Mbarara. Ahabwa TV West, ndi Evans Taremwa, Kashari Mbarara.